Api manjadi dingin. Selamatkanlah aku, Ibrahim, kan itu. Alai ya Ibrahim keceknyo. Itu kan Ibrahim. Kalau kini Pono, api manjadi dingin, selamatkan Pono, aku Pono. Baa kiro? Kalau Allah yang mengizinkan selamat, dak ado selamat. Itu salah lah tu. Sasek lah tu. Yo, urang kan bawa kan ka ilmu hitam sih, ya. Di ma latak ilmu hitam? Bantuan jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi. Nahmaduhu, nasta'inuhu, nastaghfiruh, na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Pangajian kito pado malam hari kini, yaitu Al-Quran Buku Petunjuk, sesuai dengan ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Syahru Ramadan allazi unzila fil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran, itu petunjuk seluruh manusia, dan untuk membedakan hak dengan yang batil. Kemudian di ayat lain di surah Al-Baqarah, yaitu ayat kedua, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Tiada ragu pada ininya kitab, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Jadi, Al-Quran itu adalah buku petunjuk. Petunjuk untuk manusia dan petunjuk untuk orang yang bertakwa. Nah, jadi Al-Quran buku petunjuk untuk manusia. Nah, jadi sesuai sagalo benda nan dibuek dek urang pabrik atau dek satu perusahaan, misalnyo pabrik oto, pabrik Honda. Kalau pabrik Honda Yamaha, itulah pasti urang Yamaha mangaluakan buku petunjuk. Tidak bisa doh buku petunjuk Honda dibawa ka Yamaha. Dak bisa lo doh buku petunjuk Yamaha dibawa ka buku petunjuk Honda. Itu tandonyo setiap yang buku petunjuk itu yang mengeluarkan adalah orang yang menciptakan benda. Al-Quran diturunkan oleh Allah karena Beliau yang menciptakan manusia. Makonyo buku petunjuk untuk manusia, hudan linnas, petunjuk untuk manusia. Jadi, dak bapiliah tu kalau lah manusia tu. Dak ado doh, si anu Nasrani, si anu Yahudi, si anu Nasara, ikolah, si anu iko ko. Kalau selagi berpedoman kepada Al-Quran, dapek buku petunjuk. Karena di dalam Al-Quran itu telah himpunan kitab yang 104. Nah, jadi, nan 100 adalah kitab suhuf, ya, itu yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim, itu kitab lembaran namonyo, nah, itu kok 100. Nan ampek, itu nan tigo, Zabur diturunkan kepada Nabi Idris, Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, Injil diturunkan kepada Nabi Isa, dan kesempurnaannyo Al-Quran, yaitu himpunan kitab nan 103 berhimpun kepada Al-Quran. Gitu. Jadi, sesudah dihimpunkan kepada Al-Quran, mako dak ado lai nan lain, ayat-ayat, mako korak-korak, apo, kitab-kitab kudian nan petunjuk, terkecuali kitab karangan seseorang. Itu karangan tu susunan. Ini yang disebut karangan tu susunan. Susunan yang dibuat oleh seseorang, misalnya satu judul. Itulah nan ado. Tapi yang nan daripado Allah, dak ado lai selain daripado Quran. Injil kan dari Al-Quran nyo buek karangan tadi kan? Ah, dari Al-Quran, ado yang mambuek karangan ko dari Al-Quran. Ah, ado yang mambuek karangan ko dari sunnah Nabi, yaitu yang berdasarkan pado hadis. Ah, baik, karano Nabi bapasan, "Aku tinggalkan kalian dua perkara, yaitu pada Quran dan Sunnah. Selagi kamu berpegang kepada kedua itu, ndak akan sasek salamo-lamo dah, keceknyo. Ha, tu mangkonyo petunjuk. Ha, di bukti. Ha, mari kito cari bukti-bukti, ya. Kalau di dalam apo, filsafat, ahli-ahli pembaca itu, keterangan untuk dunia, untuk hidup di dunia, itu ado 6000 ayat itu. Itu sagalo bidang lah diagiah di sinan tu. Bidang pertanian, ado keterangan bidang pertanian. Ah, contoh ah, yaitu zakat. Apabilo berhasil pertanian awak, makanan awak satu nisab, bayar zakat. Itu untuk mengingat urang nan dak punyo, untuk mengingat urang nan kurang, untuk mengingat urang nan pakir, miskin, mualaf, musafir, gitu. Tu secara contoh urang petani, ya, kemudian urang maniaga, itu disuruah jo mambayar zakat. Apabilo sampai pitihnyo sampai sekian, itu batasnyo, nah, bazakat. Jadi, harus dibarasiahkan jo zakat. Ah, bukan mambarasiahan doh, itu hak urang. Jadi, kalau bukan dibarasiahan jo zakat doh, bukan, jan salah paham lo ko. Ang ambiak nah pitih dari maliang ko, untuak ang barasiahan jo zakat, dak amuah doh. Bukan, jan salah-salah. Jadi, nan bazakat ko bukan pembersihan doh. Kan ado jo urang nan manarang, ko zakat ko pembersihan harta, salah. Iya, iya, iya. Kalau lai bisa sajo zakat ko pembersihan harta, salah, dijapuik ameh urang agak 2 kilo tu, ko dibayia zakat, dak utang agak lai dah. Tu salah paham namonyo. Nyo nan dikecekan, zakat itu bukan pembersihan harta, cuma kembali agian hak urang nan ado di ateh pancarian kito. Ha, ado hak urang di ateh rasaki kito. Itu kito kembalian, karano kito ko lah diagiah rasaki nan balabiah. Jadi banyak caro lah. Partamo zakat, nan kaduo korban, nan katigo basadakah. Itu kan patunjuk dari Al-Quran tu. Inna a'tainakal kautsar tu kan nyuruah awak lah den agiah ah. Ko ah, apo namonyo? Ah, mako disuruah awak bakorban. Ah. Bazakat, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Bayia zakat. Ha, zakat tu ado lo duo macam. Ado zakat harta dan ado zakat fitrah. Zakat diri namo. Itu hak urang lain ado di awak. Sia urang nan punyo hak tu, ado alapan asnah. Ha, itu harus diagiah nah, hak inyo tu daripado ati awak. Kecuali awak dak punyo, awak wajib manarimo, tamasuak dalam alapan asnah. Ya, kalau awak dak punyo. Ha, itu kan ado patunjuk tu. Jadi, makonyo banyak patunjuk nan lah ado diatur untuak dunia. Urang manggaleh, tu surek Al-Mutaffifin tu. Sempurnakan timbangan dan sukatan. Nah, tu kecek Tuhan Allah. Tu guno surek. Diagiah satu surek tu, keterangannyo. Ha. Sempurnakan sukatan dan timbangan. Ya. Jan sampai duo lo sukatan, kok pambali nan kaciak, pambali nan gadang, panjua nan kaciak. Indak, baitu manyempurnakan lah, sesuaikan dengan ukuran yang sempurna. Sehinggo dak rugi urang lain. Ha. Kadang-kadang nyo lai 10 liter nyo bali ka awak, tapi bukan nyo ulang nyo sukatan nyo di rumah lah jadi sambilan lai. Iya, iya. Nah, tu dak, mangkonyo lah diatur dalam Al-Quran sadolah. Mangkonyo dikecekan hudan linnas. Nah, petunjuk seluruh manusia. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tiada ragu padanya ini kitab, petunjuk untuk manusia. Dia lah diatur sadolah di bidang a sajo. Oh, di bidang pamarintahan, ko ayat nan mangecek. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hendaklah kamu menghukum dan seadil-adil dan ihsan. Ha, ko untuk pemerintah. Jadi, baa bantuak nan manghukum seadil-adil dan lagi ihsan tu, gak? Nan dikatokan adil itu tu, misalnyo ado pitih 10, urang ko baduo dibagi 5.000 surang. Itu adil baru. Tapi alun ihsan dah. Kalau nan ihsan, Mambagi tu diparhitungkan lo. Kalau diagiah si anu limo, diagiah si anu limo, lah isan ko, lah sasuai ko jo keadaan. Sedangkan kebutuhan si A ko 6.000. Kebutuhan si B ko 3.000 nyo. Jadi kalau diagiah ka si A 6.000, kan ampek tingga lai ko. Itulah ihsan namo tu, balabiah lai ko ka nan kaciak lai 1.000. Ihsan ni lah, baitu mamungkinkan. Tapi kalau seandainya keadilan sajo ditagak, itu cukuik limo sorang. Tapi nan TK harus 5.000 atau ko nan SMP harus 5.000, samo ukurannyo. Kebutuhannyo dak samo doh. Nah, karano biaya anggaran tu berbeda urang di antaro duo. Ah, tu nan dikatokan ihsan ko untuk pemerintah. Nah. Alai kehidupan awak sehari-hari. Bertebaranlah kamu semuka bumi setelah kamu sholat subuh, mencari rezeki kamu sorang. Dijamin dek Tuhan Allah rasaki untuak awak. Tapi bausaho. Dak amuah lalok tu, dak amuah doa tu lah. Manampuang lah gitu di masajik tu lah. "Hai, ya Allah, ya Tuhan, agiahlah dia rasaki," tapi tampuang lah agak gulu-gulu agak ciek, dak karareh. Jangan tu nasi yang ka sapinggan. Tapi sesudah berdoa, berusaha. Baitu nah lah mangecekan. Ha, sudah itu makanan diatur jo. Ah, makanan diatur. "Kulu fil ardi halalan thayyiban." Makanlah kamu di muka bumi halal lagi baik. Ah, nan durian tu halal no. Ayam tu halal. Ikan tu halal. Tapi baa baik ah. Kalau seandainyo ikan dalam tabek urang nan cakau tangah malam, dak baik namo tu dah. Ha, ayam dalam kandang urang diambiak tangah malam tu dak baik namo tu dah. Jadi yang nan disebut baik, ambiaklah ayam itu dengan secara baik, yaitu sistemnyo kalau ndak kato dibali atau diminta, rela urang nan maagiah, itu sah. Ha, atau dibali, jua bali awak jo urang tu. Rela samo rela. Ha, tu baru baik. Nan ayam tu dak ado hukum nan haram, nan hukum nan haram babi, anjiang. Itu nan haramnyo. Tapi yang nan disuruah makan ko halalan thayyiban. Halal lagi baik. Halal lagi baik. Ini nan baik ko, itu tergantung kapado dapek dak. Makanan sajo sudah diatur. Kecek Nabi, "Kulu wasyrabu min rizqillah halalan thayyibah." Makanlah kamu rezeki yang diberi Allah, makanlah kamu, minumlah kamu rezeki yang diberikan Allah, tapi halalan thayyiban. Halal lagi baik. Jadi kaduo-duonyo itu manunjukkan maso makan anggon nan halal lagi baik. Nasi ko halal nak makan, tapi kok bareh bacilok bah. Ha, pitih halal dibalanjoan, tapi kok pitih kajarian urang bah. Dibawa urang karajo 10 ari, dibayia agak tigo, agak ampek, nah, labiah awak manarimo tu, di ma latak ah baik ah. Pitih tu halal tu. Iya, iya. Tak ado urang mangecek ndak haram. Malah urang manjua ka awak, telepon dibali, dak lah nyo tanyo lah, pitih halal, pitih anggai, dak nyo tanyo lah. Ha, Al-Quran manantukan. Baso halalan thayyiban. Dia alai, kiro-kiro nan karaso maragu iduik awak di muka bumi ko. Hang karaso maragu. Jadi, intinyo, iko ko yo dak untuak umat Islam sajo tibo, ya? Dak, dak untuak umat Islam doh. Manusia. Iya, iya. Manusia tujuannyo. Kalau diterapkan hukum, petunjuk dari Al-Quran ko, di urang, urang hasilnyo, agamonyo, cocok. Pasti selamatnyo. Selamat. Di dunia. Dunia. Tapi, bah, di akhirat, model urang nan indak Kalau urusan akhirat tu urusan awak lah. Indak terjangkau dek channel awak kini tu. Iya, iya. Itu tergantung kepada kepercayaan pribadi masing-masing. Menurut ilmu inyo, iko nan rancak, yo alun tahu sudah. Itu kan punyo Allahu a'lam. Islam nan paling rancak alun tahu lai kan, itu Allahu a'lam. Cuma, dek lah dijanjikan dalam Al-Quran, "Inna dina indal Islam." Agamo yang diredai Allah adalah Islam. Ah, tu pedoman dalam Qurannyo. Awak dak lo manyalahan nan lain. Cuma Al-Quran mangecek takah itu. Nah, itu tando buku petunjuk untuk manusia. Nah, sudah itu untuk akhirat. Seperti panggilan, "Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam," nyo suruah awak puaso. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Eh, orang-orang yang beriman, berpuasa kamu. Seperti puaso nan dikarajokan sebelum kamu, dek orang-orang sebelum kamu. Ha, tu, berarti dak awak tu nan puaso lo. Alun lahia awak, urang lah puaso lo. Padahal perintah ko waktu zaman Nabi Muhammad turunnyo daripado Allah. Berarti sebelum Muhammad urang lah puaso. Iya, iya. Iko nyato, ndak bisa dibela lo. Ko Quran. Kalau awak picayo kepada Al-Quran, batua-batua Quran itu, iyo lai pandapek, iyo lai turun daripada Allah, ndak ka bisa urang mambantah tu. Sasuai. Makonyo itu ditunjukkan. Jadi, itu akhirat memang saketek, tapi berguna untuk selama-lamanya. Kalau untuk dunia banyak, tapi berguna terbatasnyo no. Iya. Ha? Baguno untuk kasih sayang, sahinggo liang kubuanyo lah. Itulah paling panjang kasih sayang urang lah. Kadang-kadang malakik gaeknyo. Sakatu tagoknyo, sakatu adonyo. Contoh, ah. Kan banyak tu. Iya. Banyak. Ha. Tapi kalau untuk akhirat, walaupun saketek, tapi berguna untuk selama-lamanya. Ha, contoh, wa aqimus shalah, dirikan salat. Ha. Wa atuz zakah, bayarkan zakat. Itu kalau untuk akhirat tu. Kan saketeknyo, dari 1000 lah 100-nyo pado dia. Itu kalau sampai 1000. Kalau dak sampai 1000, basidakah lah barani ang. Nah, kan dak baso dulu. Dak saketeknyo doh. Iya. Tapi berguna untuk selama. Apabilo ang reda maagiahan ka urang lain tu, tapi baragiah jo tangan kanan, jan tahu tangan kiri. Ko kadang-kadang kan bota mah, tu surau itu tu den buek ngobah aje. Den dak lupo lo den lah. Satiok alai panen den, den agiah mesti den ka musajik. Itu dak rela. Itu bangga namo. Dak ikhlas namo tu. Itu ingin tuah. Ibadah apabilo barubah niat nak dipuji urang, itu ampo amalahnyo tu. Ha, jadi iko makonyo Al-Quran ko. Jadi walaupun saketek itu ko dikecekan 6000 untuk dunia, 600 untuk akhirat. 10% untuk akhirat. Kenyataannyo, ako contoh nan tadi. Dapek padi 1000, cuma 100 untuk akhiratnyo. Nan 900 untuk dunia bae lah dang. Anu talagak. Kok ka dibang, kok ka dijua, kok iko sagalo macam ka makan balian. Tapi yang 100 untuk akhirat, keluar zakat. Jadi untuk akhirat tu dak nan dunia dak rugi tu nah lah. Oh, dak rugi tu nah lah doh. Tu nah lah dak sumbayang urang samuko bumi ko dak ruginyo doh, walaupun nyo panggia sinan. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Eh, urang-urang nan bariman, jangan mati. Nah, tu lah. Sabalum masuak kapado Islam. Alah, bakiro-kiro urang lah. Parentah. Baa kok disuruah awak gitu. Itu kan mangarati awak ndak lo. Kalau ndak mati dalam keadaan ndak Islam ah. Makonyo ditarangan di ayat yang lain seperti surat Taubah ayat 82 tu. Ha, jangan kamu solatkan orang yang tidak solat. Dek karano urang nan di siko ko alun masuak Islam lai kalau ndak salah. Karano rukun Islam tu limo. Yang pertamo mambaca duo kalimah syahadat. Ya. Nan kaduo, mandirikan solat. Ha, nan katigo, mambayarkan zakat. Nan kaampek, mangarajoan puaso. Nan kalimo, haji ka Baitullah ateh kuaso. Tu rukun. Ha. Kini basyahadat lai, basumbayang idak, tu ndak rukun dulu. Basumbayang lai, tapi pitih banyak, bazakat idak, itu dak yo rukun dulu. Alun Islam lai dah. Urang sumbayang baru. Walaupun awak baragamo Islam ya. Ha. Manuruik awak baagamo Islam dulu. Iya. Inyo nan mambaco asyhadu alla ilaha illallah tu, tu mambali formulir dulu nah. Alun mahasiswa lai dulu lah. Bali formulir, ambiak formulir. Pas awak ka masuak jadi mahasiswa, dibaco duo kalimah syahadat. Ha, sudah itu awak lah jadi mahasiswa, lah baraja awak mandirikan solat. Ha, sudah itu lah ujian semester awak, bayar zakat. Baru awak bisa dikato mahasiswa. Ah, baru mahasiswa. Kemudian lah haji ka Baitullah, baru awak tamat dari mahasiswa. Itulah kiro-kiro. Aku sumbayang lai. Kadang-kadang ndak lo sumbayang lah, banyak. Sumbayang ko ndak usah dipaso. Alun ado apo lai. Ha. Kalau sakadar mambaco duo kalimah syahadat, itu bali formulir masuak Islam dulu nah. Formulir masuak Islam itu dulu. Kan persyaratan tu. Iya, iya. Lah takarajo kalimo-limo dak? Iya. Ha, baru kemudian tapatuhi rukun-rukun nan lain. Seperti rukun iman. Ha, sudah masuak ka Islam, ado lo hukum macam lain-lain. Rukun iman. Iya, iya. Beriman kepada Allah, beriman kepada Al-Quran, beriman kepada Nabi, beriman kepada malaikat. Ah, beriman kepada hari kemudian. Beriman awak kadar jahek jo kadar buruak tu datang daripado Allah. Baco ase urang ka baniaik jahek kalau dak izin daripado Allah, makonyo keimanan kunci. Tapi kalau awak sipek ragu-ragu, ni babayo nan sakik kapalo tang. Mungkin si anu ngarajo ni, ah, tu dak sampai no iman namo tu. Lai amuahnyo kiri nan patuh ka awak dari urang. Awak picayo pasal beriman kapado Allah. Kalau Allah tidak mengizinkan, dak ka sampai patuh ka awak dah. Ha, tu ah. Hanyo tembak jo basoka gitu ah. Yo, kalau dak izin dek Tuhan Allah, dak ka kanai awak dek basoka tu dah. Padahal banyak urang nan jatuah dari kapal tabang, ado je nan iduik surang ke. Kini dak izin mati nyo lah. Dak sinan aja lah. Ha, tu yang dikatokan beriman kapado Allah. Jadi, itu labiah daripado nan tadi. Tadi persyarat-persyaratan awak jadi mahasiswa. Sampai manjadi mahasiswa, sampai tamat dari mahasiswa, kalua diploma awak. Ah, itu petunjuk untuk dunia. Itu nan dikecekan, jangan mati sabalum masuk Islam. Ah. Kemudian masuklah kamu secara kafah, secara keseluruhannya. Jadi kalau secara keseluruhan tu dikarajoan keseluruhannya. Hasil keseluruhannyo, banyak lah nak kok lah secara keseluruhannyo. Kok ado awak ilmu, buku sampean kurang. Jangan mengharapkan sesuatu. Kok ado awak ilmu pangatahuan nan lain, ditolong urang. Jangan mangharapkan sagalo sasuatu. Jan kaciak ati dak nyo bao sarek dek urang, kok mintak tawa urang ka awak. Dan jan sakali-kali mangimbali patolongan awak ka urang. Ko iyo paralu sarek ngah. Bagi ameh samiang ah. Ah, bareh sukek. Bara ameh samiang, Mak, ko cukik ni gak sameh lan. Sakatik pitih sameh tu. Itu dek urang nan barek mambayia dek urang nan tidak. Ha, tapi dek karano nyo paralu nyo carian, lah manggolok manggadai jadi. Ha. Padahal dek Tuhan Allah itu sakatik tu no. Jangan kamu perjualbelikan ayat kami dengan harga yang sedikit. Ha. Walaupun dunia dan seisinya. Tapi dikecekan ciek kalimat sajo. Barakat la ilaha illallah. La ilaha illallah tu ampek kalimat tu. La ilaha illa Allah. Ampek kalimat. Itu tentangannyo surga Firdaus. Sarugo nan kaampek nan saimbang jo kalimat tu. Bagus tu. Siapo orang yang mengakhiri kalamnya dengan kalimah la ilaha illallah, tidak bersimpang jalan ke surga, yaitu surga Firdaus. Itu tando dak buek tu lah. Itu ayat mangecek baso itu imbalannyo. Kini dimintak ka urang sameh, dimintak ka urang 10 ameh, 10 juta. Apokoh lah saimbang? Awak tu baru di akhir lah, alun awal lai. Dimulai dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ko ditawa si pulan binti si pulan, atau ko macam barakat la ilaha illallah. Ko nan ampek di awal ko, barek lo mah. Menyebut nama Allah yang pengasih lagi penyayang itu. Ha, tando kasiah. Ha, ko, lah diagiah awak batubuah. Lah diagiah baincek mato, lah diagiah batalingo, diagiah lo baraka lai. Ha, malah kalabiahan awak. Iyo, iyo. Malabiah awak daripado makhluk lain. Tanpa diminta. Tanpa diminta, tu tandonyo kasiah. Dicaliak badan kabau sagadang itu nyo agiah tu nalah, tapi paruik samo tinggi jo kapalo. Hanyo sakadar makan mangananyo. Padahal gadang gajah. Tapi nan kapalo samo tinggi paruik. Kelebihan manusia ditinggian kapalo daripado paruik. Di bawah kapalo dado dia datang. Di bawah dado baru paruik. Aka lu di bawah aka baru keimanan. Di bawah keimanan baru selero. Ha, di bawah selero baru sahawat. Ha, ko samo tinggi se muncuang jo sahawat. Samo se nan masuak paruik, iyo nan kalua paruik. Ha, kok ado manusia nan dakek itu, itulah samo jo nan itu nah. Ndak biliah nan di urang, nan di awak eh. Ha, itulah samo lah. Kalau kambiang makan tu kan ndak nyo pikia, kalau ladang urang ado itu, inyo lah, ko makanan awak ngaji. Tak piliah inyo ladang urang, ladang awak lah, kok ndak nyo kajuik ladang punyo, inyo abih lah. Ndak tantu dinyo tu dah. Ha, yo. Jadi kalau ndak bapilah tu lah samo je tu nah. Jadi kalau urang, walaupun urang tu urang tahu, walaupun urang tu urang pandai, kalau inyo lah malangga, itulah samo je tu nah. Bajalai ko parak urang bapaga, ndak dapek lalu kateh ka bawah nyo lalu. Manjuruak ko ndak dapek malompek. Kan je tu kambiang makan. Ha, walaupun nyo urang tu dak, kalau ka dipandang seperti lalu ko urang ko hebat, ko ulama, ko sagalo macam. Ha. Nyo sampai lah. Jangan mamahardik anak yatim. Jangan mamahardik urang miskin. Ra'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Kan itu apo tu? Iyo. Ah, nyo sampaian ka urang lah. Tapi inyo mamakan anak pitih anak yatim, ndak baraja doh, makan pitih masajik lai. Ah, apokoh itu yang benar? Panjang kaji. Padahal kan bukan manyingguang urang awak doh, cuman sakitu, jan sampai sakali-kali ko. Itu yang dikatokan masuk ka dalam Islam dengan sempurna. Ah, ko ndak bisa dibedaan cacak jo buayo no. Ko nan parah. Ah, di dalam filsafah Minangkabau kan, adaik basandi sarak, sarak basandi undang pulo. Baa kok dak sarak basandi Al-Quran? Baa kok sarak bakandi Kitabullah? Apokoh ado bedanyo Kitabullah jo Al-Quran? Oh, itu. Sabana bedanyo dak ado doh. Iyo. Nan ko dikecekan sandi Kitabullah, karano di Al-Quran itu dulu lah bakumpua kitab nan tadi. Tapi lah dikecekan tadi. Quran tu kumpulan kitab nan 103. Iyo, iyo, iyo. Ha, itu ko Kitabullah dia. Nan 103 ko Kitabullah sadolah. Injil Kitabullah, Zabur Kitabullah. Iyo. Ha. Makonyo Al-Quran tu Kitabullah. Jadi mako basandi kapado Kitabullah. Jadi awak dak bisa nyarah urang lain deh. Ha, kan baitu. Iyo, iyo. Padohal isinyo kan nan jaleh kapado Al-Quran, ndak? Ah, tandonyo pado Quran, sarak mangato adat mamakai. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sarak nan mangato, adat nan mamakai. Di kato sarak dipakai dek adat, dak kato adat nyo pakai dek sarak tu. Jadi, adaik maikuik sarak kan tu. Nah, dahulukan nan dahulu, kudian nan kudian, samokan yang samo. Samo jo rukun sumbayang. Nah, dahulukan nan dahulu, takbir. Allahu Akbar. Mangaku awak baso Allah tu besar, karano Allah tu dahulu daripado sagala-galanya. Tu tando awak mandahulu-dahulu. Manyambah awak, Allahu Akbar. Manyamokan samo, At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Di waktu tahiyat duduak tawaruak, di waktu ilalah garakkan tunjuak, pandang ka Allah supayo nak tabuak. Itu kecek urang Minang. Tapi yang tahiyat itu, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Itu bajawab tangkato antaro Allah jo Muhammad. Di waktu duduak yang samo, bukan gadang samo lo ko yang salah, Pak. Iya, iya. Di waktu duduak yang samo. Di Baitul Hijab. Waktu tanggal 27 Rajab, Isra dan Mi'raj. Nah, di sinan, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Kecek Nabi manyambah Allah. Kemudian Allah manjawab, "Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Keselamatan bagi kamu, engkau diangkat jadi nabi. Sinan SK ditarimo. Ah, tu samo. Kemudian, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Keselamatan kemudian. Usaho dulu, baru selamat. Berdoa dulu, baru selamat. Akan ndak ado nan salah dari Quran dah. Iya, iya. Itu petunjuk dari Al-Quran. Itu untuk akhirat. Itu dunia akhirat lah. Ha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Eh, Tuhan kami, selamatkan kami di dunia, dan agiah kami keselamatan di akhirat, dan jauhkan kami dari api neraka. Tu doa. Tapi jo bisa dek sekadar doa tu sajo, dak. Tentu dilaksanakan dengan usaho. Dengan usaho. Dengan syariat. Dengan syariat. Itu nan dituju. Jadi itulah yang di Al-Quran tadi tu. Jadi, 6.000 untuk dunia, 600 hari akhirat, 60 ka jadi ubek jo tawa. Ubek jo tawa, pendingin pikiran. Penyejuk hati. Kan itu. Kan panyakik kan itu. Kalau lah sejuk hati tu lah, ilang awak dari panyakik nah. Lah sejuk, sanang pikiran lah, sanang apo lapeh dari panyakik nah. Panyakik nan paliang barek kan itu. Duduak dak lamak, lalok dak sero, mato mamiciang, tapi ati mancaliak. Ha, itu bahayo tu. Ko Julia mungkin itu kuruah. Ya, mato lalok, ati mancaliak. Ha, jadi tu. Jadi, tu panyakik. Jadi, tu kok dikecekan ubek tawa. Malah apo banyak? Seperti ayat kursi. La ta'khudzuhu sinatun wala naumun lah. Dak paranah den takalok doh, dak paranah den takantuak doh, kecek tu lah. Ha, fis samawati, ha, dia lah di bumi. Dan di bumi pun di langik. Ha. Fis samawati, walaupun di langik. Fil ardi, di bumi. Di wal ardi tu di bumi. Itu. Itu wasi'a kursi itu tampek duduak. Itu. Tampek duduak baliau. Jadi, dak di langik, dak di bumi doh. Kok ado lo nan mangecek Tuhan Allah di ateh, oke. Cuma dek karano baliau gadang, kok mending gadah awak ka baliau mintak doa, batua. Dak dek karano baliau di ateh doh. Itu dak di ateh, dak di bawah, dak di kiri, dak di kanan doh. Ha, mamanuhi sakaliling go, maliputi sakaliling alam, di sinan Tuhan talatak. Situ paham ah. Kok bakecek lo, macam itu tunjuak ka ateh, urang dek Tuhan Allah di ateh tu pandia namonyo. Kok di ateh Tuhan Allah, ndak, yo cari lah ka ateh. Tu dek karano liau gadang mangko ni gadang awak kalau batua. Tapi maliputi sakian alan. Ado istilah, ingat sama yang di atas kan. Nah, itu. Yang di atas tu sia, ya kan? Iya. Kadang buruang tabang. Buruang tabang, ya. Ha, tu ingek lah ka buruang tu jadi tasek dia dah. Ha, lah ka batabang lalu. Ah, mangkonyo nan tadi awak takbir, Allah Maha Besar. Jadi kebesaran itu dak bisa diukur deh. Nah, itu nan dikecekan zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu secara satu pandang. Iya. Nah, kini kito cari pandang nan lain lai. Bukti dia kito cari. Ah, bukti tando petunjuk ka manusia. Setiap barang nan dibuek itu mangaluakan pabrik surek petunjuk ah. Iya. Karano Tuhan Allah mambuek manusia, nyo sasuai jo buku petunjuk ah. Al-Quran sajak mulai dari Al-Fatihah sampai surek An-Nas itu 114 surek. Iya. 30 juz, 30 juzuk. 6.666 ayat, 6.366 ayat itu yang bisa dibaco. Ado yang tersirat dan ado yang, kan itu, ado yang ndak bisa diterjemahkan. Ado nan ha, cik huruf sebagainya. Ya. Amin, sa, sod, dad, lah. Ado ya. Kaf, kan ado tu. Ya. Nah. Kan ndak ado yang bisa diterjemahkan. Cuma Allah yang tahu maksud lah. Kan itu sajo kecek urang mangeceknyo, mambaco alif lam mim. Allah yang tahu maksudnya. Kalau ndak tahu manusia dia maksud itu dulu lah. Mangko diserangkan. Mangko itu sajo arti lainnya. Allah yang tahu maksudnya. Bukan itu arti dulu lah. Iya. Cuma dek dak tantu dek awak, makonyo dek urang nan terjemah, itu salahnya keceknyo. Allah yang tahu maksudnya alif lam. Disarahkan kepada urang nan mambuek. Kan baitu. Ha, itu disasuai lo jo awak no. Sajak mulai dari tulang kapalo, ha, sampai ka tulang jari. Itu 114 karek. Ha, ado nan ganjia surang-surang itu mungkin ada kelainan namonyo. Iya. Ha, itu. Nah. Samo. Ah, kemudian 30 juz. Itu 30 halai urek nadi di dalam tubuah. Saraf kecek urang kini. 6.666 ayat itu tu, itu 6.666 halai urek. Ha, ko bukan saraf tadi dah, urek kah? Ko contoh ah. Ko bajalin 6.666 alai dalam tubuah manusia. Itu nan dijalani oleh darah sahari-hari. Nan ditiupkan oleh jantuang, nan dikumpul oleh hati, diambiak dari sari bumi, sari bumi dimakan dek awak, itulah nan manjadi darah. Malah itu yang manjadi darah putiah, itu yang manjadi bibit. Ha, sasuai jo apo urang pisapah, urang tarekat. Ah, kecek urang tarekat. Oh, aia putiah Rabbul Alamin. Dulu aso, kemudian aso, sekarang kini aso juo nan tatek dalam kanduang, laisa kamitslihi syai'un. Itu dari ma datang? Manggarik tulang kusambi manjadi minyak ali, bakato minyak ali manjadi nyawa insan sunah, bakato nyawa insan sunah aia putiah Rabbul Alamin. Dulu aso, kemudian aso, sekarang kini aso juo nan tatek dalam kanduang, laisa kamitslihi syai'un. Itu nan tampang, itu nan bijo no. Hasilnyo dalam Al-Quran mangecekan, kami jadikan manusia itu dari setetes air. Ha, dari sari bumi, sari bumi dijadikan setetes air, air itu dijadikan segumpal darah, darah itu dijadikan segumpal daging, dan kemudian dibungkus tulang dengan daging, disimpan di tempat yang tersembunyi, yaitu pada rahim ibunya. Kok dak batamu sperma nan padusi jo nan laki-laki, dak ka jadi urang ado dah. Itu nan sperma tu nan aia putiah Rabbul Alamin, kecek urang tasawuf. Ah, batamu antaro itu. Iya, iya, iya. Kalua sperma padusi, kalua sperma laki-laki, bajompak inyo. Ah, tu nan kecek urang tarekek mangecekan, bageseh batu jo basi, tapantiang api ka rabuak. Ah, sari lahia ka dunia, banamo ayat tu lah. Ayat Tuhan. Kan ndak jarak dari Al-Quran tu dah. Iya, iya. Ko nan kecek nah, ha. Yang dikecek ndak basandi kapado Quran ko, kecek lah urang sasek, urang pandie. Cari lalu, jaleh lu. Bako itu, karano setiap orang yang ahli tu mangecek baca oleh mu Al-Quran. Sasudah dibaca dengan sempurna, dengan qiraat, dengan tajwid, dengan makhrij, dan kemudian tafsirkan olehmu Al-Quran itu dengan bahasa kamu yang mengerti. Bawa ka bahaso nan mangarti awak. Kemudian terjemahkan olehmu Al-Quran, ndak sabuah tu ciek undi, ciek baruak dah. Terjemah ya tafsir yang sabuah dah. Nan terjemah ko apa yang bak ayat ko turun kah? Ka untuak ayat ko diturun ko, maksud di ma ayat ko turun kah? Ah, tu terjemah lah. Ah, maksud ayat ko diturun lah, ditukok diturun ko. Alah nyo poi kali dek urang itu nyo iko, kini nyo pagunoan di muko bumi. Pi udah linas. Ha. Ya, api manjadi dingin. Selamatkanlah aku, Ibrahim. Kan itu. Alah ya Ibrahim keceknyo. Itu kan Ibrahim. Kalau kini pono, api manjadi dingin, selamatkan pono, aku pono. Baa kiro? Selamat. Kalau Allah yang mengizinkan selamat, dak ado selamat dah. Itu salah dah tu. Sasek dah tu. Ya, urang kan bawa kan, kayak ilmu hitam sih, ya. Di ma latak ilmu hitam? Bantuan jin. Di ma latak bantuan jin, den dak basarikek jo jin dah. Iya, iya. Sajak dari niniak moyang den dek bamusuah jo nyo lai. Sajak dari Nabi Adam tu, kini den ka tunduak lah ka jin. Kadang-kadang urang tu mamandang sabalah mato, sabalah mato. Kadang-kadang kaji dak masak. Eh, ko jan, tu kayu lu bayo nah, tabang. Alah, paralu takuik lu dikapak tu. Banyak poni lah gitu. Banyak ka banyak lah, ado samuak, ado karanggo. Ado si pasal, ado ula gitu. Macam banyak. Nah, tu tando bukti. Kemudian, Al-Quran itu dijadikan 74.000 kalimat. Ha. Kalau ka dietong-etong lu ah, detik jantuang awak sabanyak itu sahari samalam. Kok dak buku patunjuak tu? Ha. Huruf nan talatak dalam Al-Quran tu 325.000. Labiah sakian-sakian ado. Itu mungkin lupo den, ndak kana labiah tu lah. Kok jan ndak tapek ko nyo galak lo den bilang. Tapi nan 325.000 ko lah pasti wah. Labiah ka ujuang tu dia lah nak nyo cari dalam pandai. Sabanyak itu memori nan dilatakan dalam ikua, dalam otak. Tapi memori dak pernah bacuci, memori dak pernah mambarasiahan, alah, dak ado nan masuak ciek lai. Masuak suok tingga, kalau pai ka tingga kida ni mah, den iyo palupo bana, dak ka palupo memori dak babarasiahan. Lah nyo tungkuih sinyal apo tu, nan ka mambaco memori. Nah, lah pado bugadang lai sia. Anu mambawa kekotoran tadi, karajo awak. Banyak makanan karuah, banyak makanan ndak halal. Itu intinya tidak mengamalkan Al-Quran tadi, ya, nah. Ah, itu. Kan ndak sasuai jo patunjuak lai. Iya, iya. Ah, sahinggonyo kumuah utak dia. Ndak manyimpan lah dah. Nene kini dak malawan, lah palupo bana kini, lah gaek ka. Karambia mungkin gaek, mungkin minyak. Iya, iya. Ha, kalah lah awak dari karambia. Karano dak dibarasiahan, dek tu kok banyak urang nan pikun. Tapi salagi urang mambarasiahan memori tu, banyak dibarasiahan, banyak diisi, insya Allah dak ka pikun. Ah, tu nan dikecek buku patunjuak. Jadi, keseluruhannyo ado. Baiak pun secara dunia, baiak pun secara akhirat. Baiak pun ka tubuah kito sandiri. Ah, tu nan tasawuf. Nan dibawo ka diri awak tu ah. 6.666 ayat, 6.666 alai urek lalu di siko. Sasuai. 30 alai urek nadi, urek nan ka saraf. Ha, kama buangnyo? Ka saraf bagerak, saraf bapikia, saraf mato, ha, saraf ka jantuang, saraf ka apo. Itu bukan badarah. Nan tali darah lain lo kin, nan tali denyutan tu lain lo, itu dari saraf. Nan manggarakkan kaki ko, ko bukan urek iko, urek iko ko banyak, tapi kalau saraf lah mati, dak bagarak kaki doh. Oh, jan dikecek dak bajalan darah kin, cubolah cukia jo pisau ko dak badarah kaki urang lo. Ha. Itu sasuai gambaran. Jadi, kalau lai mangamalkan Al-Quran, ya kan? Nah. Salamaik, Pak. Jadi, itulah nan dikecek Al-Quran buku petunjuk. Jadi, makonyo dak salah doh. Hudan linnas, petunjuk untuk manusia. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tiada ragu pernah ini kitab petunjuk. Dikuatkan iko. Di tiang di awak sering. Ha. Tidak ado nan kurang. Ha, jadi itulah sasuai jo judul awak tadi itu, Al-Quran buku petunjuk. Ha, tu mangko disabuik buku petunjuk. Jadi kama ka dibawo? Untuk dunia bara banyak tadi tu. Makan diatur, batani diatur, manggaleh diatur, jadi pamarentah, pagawai diatur. Ado dalam Quran. Mulai dari hal sepele sampai hal serius diatur. Ah, sampai serius. Dari nan kaciak sampai ka nan gadang, sampai ka akhirat, sampai ka surga, sampai ka naraka. Banyak tu. Ha, di tu. Jadi kalau lah pado mangkin, dak ado nan salah tu. Sasuai lah jalan tadi, bagai ko ado nan mangecek, itu ilmu, itu apo. Dia dak mandalaminyo. Ha. Eh, Muhammad, jan cameh lo di urang-urang nan bagak-bagak nan ko, sagalo macam lai. Nabi Sulaiman, Raja Balkis bisa nyo tunduak ko ayat. Ko dak ka ditarang lah ayat tu lah. Innahu min Sulaimani wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Satu-satunya ayat dalam Al-Quran nan akhir bismillah. Kok ado ganjia? Karano ado guno. Tu cameh lah musuh nan banyak ka kecek. Pisang tunduak aja. Iyo, iyo. Ha. Ha, di ma latak lai? Cuma inyo dak tahu baso buku petunjuk untuak inyo, urang inyo mambaconyo, dak baraja. Nyo diolah nan kecek nan tatulih sinan tu. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, tiada ragu padanya kitab. Bawa ndak ka ragu. Babantuak urang ragu. Syahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an hudan linnas. Petunjuk untuk manusia. Ma nan petunjuk ko? Untuk kama ko? Untuk ka dunia ma nyo ko? Untuk akhirat ma nyo ko? Ubek jo tawa ma nyo ko? Ha. Iko itu ndak tantu. Malah mambaco katanya, "Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang." Ha? Alhamdulillahirabbil alamin, sagalo puji bagi Allah, Tuhan sakalian alam, di ma alam ah? Kok iyo lai sakalian alam. Eh, tantu alam ado, Pak. Alam namonyo. Eh, iko ah. Ah, sakadar baco dakek itu, tu dakek itu mangaji dah. Basalah lo urang yang mangaji, ya kan? Ah, basalah lo urang nan mangaji. Kadang-kadang apo batalon, di ma nyo sakolah tu. Eh, pokoknyo itu nan bayia, Ustaz. Eh, pi gadang bayia kuliah. Gadang bayia sakolah. Kok ka mangaji tu marok nimba lah, nyo manga baibadah. Manga awak ka sikolah. Nyo nan diangkat darajat urang ko nan bailmu, urang nan manolong urang ilmu. Nan mambawa urang kapado kabaikan, ndak maarok imbalan lah, tu ni maupah namonyo. Maupah tu kalau lah tarimo upah, lah abih amalan, ndak ado lah. Ndak ado imbalan di sarugo lah, dah. Yang di sarugo kini je lah. No, ang tolong den karajo tu, no, agak 4 ari tu, den bayia gaji ang 4 ari. Ado lo ang baruntuak di rumah den tu lah. Jadi itulah pangajian kito pado malam kini. Itu tujuan daripado maksud Al-Quran buku patunjuak, itulah nan kito apo tadi tu kan. Itu mungkin sagelintir kecil baru nan bisa kito tarang pado malam kini. Labiah luas daripado itu, dunia dan akhirat. Kini tu dapek kito bae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.